Juthai rajirao, dini ang ulining sansini graojoma laihi phin phaiphin bukha. Odehe nisi ebo graojoma khe nailai, odehe like, comment, share khlai riha. Uli thikhase angbo khajama maima, odehe nisini juruma jang sagang gede thangdaoma. Big breaking rajirao, big breaking, big breaking rajirao, big breaking. Bodoland ha Gen Z buthu baigotharkha, jadi dokhe ST ribani. Dini Bodoland University gate nising Gen Z buthu protest khlaihi Bodoland Secretariat ha habiba. Video ha naiba nudu, Gen Z buthu government property buthu khe dophaitharkha. Nisi khrip bo mithikha, Assam government duha jadi khe ST slambani khlaihi Bodoland muluk jang dungtharkha. Lailangyaba basain ha Monglaisarao khebo Manipur Assembly ha ST slambani khlaihi bill pass jabani yahon ha Kukisarao protest khlaiba. Boni yahon ha Manipur ha Monglaisarao jang Kukisarao jang jaba jalai thangba. Assam ha sadi next time Manipur le janang. Bubuli se sainthi phusima. Miyaha gedemajik Assam ni Minister Nandita Garlosa odehe boni cabinet lugu Dr. Ranoj Pegu Dispur ha masi special mel kham. Bo mel ha jing Dimasarao Sixth Schedule area ni baijiha dongyarao ni khlaihi khajamani grao maikha. Kisa se budu laolaba, malai se sagang mailaba, yahon thikhabo duhade jingbo maima jakha Dimasa Welfare Autonomous Council. Ebo grao khe Nikhil Cachar Hoirombo Barman Samiti ni gdain songyaba Joint Secretary odehe Dimasa Students Association Cachar ni President Dr. Kharikapsa Dipojyoti Barman phona khnariba. Du phaiginyaba cabinet meeting haning Sixth Schedule ni baijiha dongyarao ni Dimasarao ni masi hamba yaosandi maima thidu. Ebo meeting ha Dilip Nunisa, Itika Dimasa, Rupesh Khersa, Mukteswar Kemprai, Santanu Langthasa, Dipojyoti Kharikapsa, Subodh Langthasa, odehe rajini dang gajam dangyarao, Lanka, Nagaon, Cachar, Sribhumi, Hailakandi district ni jahi represent khlaiba. Thiba jade, ebo demand, gajam demand se, manang phrang, sainpha buyaba duha se rima thihi grao riba. Dimasarao Development Autonomous Council maibani yahon ha, jini Dimasa area ni phorikho buthu ha, Dimasa grao jang ansarao laisi phoriba mainang. Srap khlaihi nolai ni Dimasarao bo jadi jadi scheme nising lab sugu phuna.